selamat siang. Perkenalkan, nama saya perawat Dara Miftahul Janah. Saya perawat bagian shift siang dari jam 12 hingga jam 4 sore. Maksud kedatangan saya ke sini, saya akan memberikan prosedur napas dalam dengan batuk efektif. Jadi tujuannya adalah untuk memperlancar pernapasan ibu dan juga membuang sekret yang berada di dalam tenggorokan. Sebelumnya saya tanya dulu ya Bu, nama ibu siapa? Asti, umurnya? 20. Tempat tinggalnya di mana Bu? Baik. Tindakan ini memakan waktu 10-15 menit. Apakah ibu bersedia? Iya, saya akan mempersiapkan alat-alat dulu ya Bu. Baik ibu, saya akan membantu ibu dalam posisi duduk ya Bu. Maaf ya Bu. Baik, nanti ibu ikuti instruksi saya ya. Nanti ibu menarik nafas dalam, kemudian nanti akan saya hitung hingga 3 detik, kemudian ibu buangkan lewat mulut ya. Ikuti ya Bu. Tarik nafas, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas, 1, 2, 3, hembuskan. Nah yang terakhir nanti ibu boleh batukan ke sini ya Bu. Tarik nafas, 1, 2, 3. Baik ibu, karena prosedurnya sudah selesai, saya ambil lagi. Apakah ibu posisinya akan baring atau duduk Bu? Duduk saja. Sekarang Bu bagaimana keadaannya?